telespetadores, hamutuk fali ho ha'u Sónia Branco iha programa Feto iha Karreira. Iha edisaun ohin ita sei bá hamutuk ho feto potensiál ida, ne'ebé mak daudaun ne'e asume kargu hanesan Diretora Jerál ba Asuntu Ázia nian iha Ministériu Negósiu Estranjeiru i Kooperasaun. Atu hatene sé mak nia, tuirmai ita bá akompaña nia perfíl badak. Elisa Maria da Silva, feto ida ne'ebé iha espíritu no vontade hodi aprende iha oportunidade saida de'it. Ho nia vontade hirak ne'e hotu, lori nia sai feto ida ne'ebé forte ho matenek. Iha tinan 2007, Elisa Maria da Silva remata nia estudu lisensiatura iha área Siénsia Edukasaun iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL. No iha tinan 2019, Elisa Maria da Silva remata nia estudu mestradu iha área Jestaun, espesialidade Dezenvolvimentu no Jestaun Organizasaun iha Universidade Assumpción, Tailándia. Ho matenek ne'ebé nia iha, lori nia sai ema ida ne'ebé hetan fiar hodi asume kargu nu'udar Diretora Jerál iha Asuntu ASEAN iha MNEK. Molok asume knaar ida-ne'e, nia servisu nu'udar Diretora ba Asuntu Polítiku no Seguransa ASEAN nian. Molok atu servisu iha MNEK, iha tinan 2000 to'o tinan 2002, Elisa Maria da Silva hetan esperiénsia servisu iha fatin oioin. Nia servisu hanesan asistente produsaun no aprezentadora televizaun iha TVTL, TV Unidade, OMSI UNTAET, iha tinan 1999 to'o tinan 2002. Iha fulan Juñu to'o fulan Setembru iha tinan 1999, nia servisu nu'udar intérprete ka tradutora no asistente administrativu iha seksaun administrasaun UNAMET. Maske limitasoens oioin nu'udar feto ida iha família, maibé buat hirak ne'e hotu la sai obstákulu ba nia atu aprende hodi servisu tempu ba tempu, hodi muda nia hanoin ba vida profisionál, hanesan mós inan ida no feen-kaben, Elisa Maria da Silva la haluha nia responsabilidade ba família. Di'ak telespetadores, ohin ita akompaña hamutuk ona Mana Elisa nia perfíl badak, tuirmai ita bá dada lia hamutuk de'it ho Mana Elisa. Di'ak telespetadores, daudaun ne'e ha'u hamutuk ona ho Mana Elisa da Silva. Loron di'ak Mana, di'ak ka lae? Loron di'ak, obrigada, di'ak. Oinsá ho servisu, buat hotu la'o di'ak, Mana? Sim, claro, graças a Deus, buat hotu la'o di'ak. Obrigada barak ba Mana nia prezensa iha ami-nia programa Feto iha Karreira. Di'ak Mana. Primeiru, hakarak atu Mana partilla mai ami kona-ba Mana nia karreira profisionál, estudu no família, maibé antes ita atu bá to'o iha ne'e, ita hahú uluk lai Mana bele partilla mai ami, Mana nia estudu hahú ensinu báziku to'o iha universidade. Ya, obrigadu ba oportunidade, i agradese tebes ita-boot sira bele husu ha'u atu sai, atu ko'alia uitoan kona-ba ha'u-nia vida moris, i nune'e mós ha'u-nia estudu, ha'u-nia servisu i família. Kona-ba estudu, klaru ke ha'u komesa ha'u-nia SD iha Indonézia nia tempu ne'e, ha'u eskola SD Abimori, i iha 81, depois ne'e ha'u tamat SMA, SMP, SMP iha, uluk sira bolu SMP 3 Becora. Depois ne'e ha'u tamat SMP, ha'u eskola fali iha SMA, SMA mós Becora ne'e. Tempu la'o ne'e, depois ha'u tama universidade, ha'u hotu remata SMA ba universidade, ha'u universidade hakarak tebes atu bá eskola iha li'ur. Maibé komu família dehan lalika eskola de'it ne'e, tanba ba li'ur mós momentu ne'e ita moris susar ne'e, ita-nia inan-aman iha pas-pasan ne'ebé ita hanesan tuir de'it sira mak inan-aman dehan eskola ne'e mós di'ak, importante ó fó ulun para bele aprende. Entaun, ha'u tamat SMA iha 95, depois ha'u rejistu iha UNTL. Ha'u foti língua, siénsia edukasaun ne'e. Maibé ha'u foka liu ba lia inglés. Objetivu atu, primeiru hakarak aprende inglés liután, i depois iha objetivu ida tan katak kuandu ha'u aprende inglés karik, ha'u mós bele sai ba li'ur, sai ba li'ur, ita komunika ho ema ho lian inglés. Depois atu oportunidade bele mós hetan servisu iha rai-li'ur. So, ne'e motivasaun ida mai ha'u atu aprende lian inglés. I hakarak mós, karik fahe mós, hanesan, kontribui mós edukasaun, ne'e. Entaun, kuandu ha'u eskola iha UNTL, ha'u foti sastra inglés. I ami mós iha sira bolu estájiu, ne'e, kuandu ita atu hotu ona eskola, atu remata ona universidade, ita bá halo estájiu. Entaun, komu ami iha área edukasaun nian, ami tenke bá fó estájiu bá hanorin iha eskola ruma. Entaun, ami sira fahe ha'u bá hanorin iha SD Fatumeta, ne'e. Fatumeta hanorin labarik sira inglés, dasar sira-ne'e, tuir kapasidade ne'ebé mak ami iha, ne'e. So, ida-ne'e ha'u-nia esperiénsia eskola, i eskola buat ida ke la'ós gampang, ne'e. Ne'ebé ha'u-nia komesa husi ida-ne'e. Oke. Di'ak, sá tinan karik mana bá ona hanorin iha eskola sira? So. Prontu, 95 ami tamat, semester kala tolu ka haat ida-ne'e, sira haruka ami bá, depois 95, 6, 7, 8 sira-ne'e, to'o 99, komu problema tiha, ami tenke para eskola ne'e, ita hakarak ukun an, depois ne'e ita problema, eskola amburadul, depois komesa husik ona eskola, UN mós, UNAMET mós tama, entaun ida-idak buka moris, ne'e, entaun ha'u tenke para eskola, maibé ha'u-nia eskola ne'e, apoiu husi ha'u-nia família rasik, maibé kuandu to'o ona tama universidade ne'e, sente difikuldade uitoan, maibé ha'u buka meius oinsá para ema bele apoiu ha'u-nia universidade, bele hotu ha'u-nia universidade, entaun ha'u bá Amu João, ne'e, Amu João Filgueiras ne'ebé mak agora sei moris, nia maka fó apoiu mai ha'u tama universidade, selu ha'u-nia eskola to'o ita tama funu 99, ne'e. Entaun ha'u para ho ida-ne'e, ha'u mós komesa buka servisu, kan tama ho kapasidade língua uitoan ne'ebé ha'u iha, ha'u tenta atu buka servisu ho UNAMET, ne'e, durante ne'e sira. Ne'ebé ha'u-nia eskola to'o UNAMET. Oke. Sá esperiénsia furak iha momentu ne'ebá ke mana sei lembra to'o ohin loron mak saida iha momentu ne'ebá? Ya, tanba ita haree katak situasaun difisil iha momentu ne'ebá kuandu hala'o estudu. Tanba depois de ida-ne'e, ita iha krize tiha 99. Well, esperiénsia, ita eskola uluk, ita sente depois ita iha tempu ne'ebé mak hanesan ita mós hakarak ukun an, ne'e? Sin. Difisil, ne'e? Esperiénsia difisil, depois ho kapasidade família ne'ebé mak hanesan la cukup nian, entaun ita difisil, esperiénsia ba ha'u ne'e difisil uitoan, maibé keinginan, willingness hakarak aprende ne'e sempre iha. Sempre iha, oke. Ne'e mak ita lori, oke. Entaun, mana remata mana nia universitáriu iha sá tinan? Komu 99, funu tiha, ami, ita halai tiha, ami iha oportunidade halai tiha ba, komu ha'u servisu ona UNAMET, sira lori ami ba Darwin, ne'e, halai tiha ba ko'a ba Austrália. Entaun, fila fali mai 97 mak ha'u halo graduasaun, ha'u remata ha'u-nia estudu fila fali, tanba ha'u mós liu tiha ona ezame, buat sira-ne'e, entaun, foin halo fali graduasaun iha 97, ne'ebé han tempu uitoan, maibé ha'u servisu tiha ona. Ne'ebé ha'u servisu tiha ona iha UNAMET hotu tiha, ha'u tama fali iha TVTL, TVTL hotu tiha, ha'u join fali MNEK. Entaun ha'u servisu ona, ne'ebé ha'u ladún preokupa ho eskola uitoan, tanba ha'u hotu ona, gradua fali iha 97. Entaun, hanesan ohin mana dehan katak momentu ne'ebá, mana hala'o la eskola, maibé servisu nafatin. Oinsá mana bele fahe tempu iha momentu ne'ebá? Momentu ne'e, eskola paradu totál, ne'e? Paradu. 99, tanba UNAMET tama, ita tenke halo votasaun, buat sira-ne'e. Entaun, be, loos votasaun, ne'e? Ita tenke oinsá atu dezenvolve ita-nia rai sira-ne'e. Entaun, ita, ha'u la iha, be, sira tiha ona ba eskola, maibé ha'u fokus liu ba servisu tanba ha'u mós presiza osan atu bele moris, ne'e, tanba, ne'e, entaun ha'u husik tiha eskola ne'e, husik tiha lai tanba ne'e ha'u hotu ona, entaun husik ne'e, hein graduasaun de'it. Entaun ne'e ha'u para i ha'u servisu, entaun ne'e ha'u servisu tiha ho UNAMET, to'o 2001, 2002 ha'u sai ona, ha'u sai ona, bá fali, buka fali esperiénsia seluk. Entaun, momentu ha'u rona MNEK loke vaga, tanba momentu ne'e señór prezidente rasik, ita-nia eis-ministru estranjeiru uluk, nia maka loke Ministériu Estranjeiru, atu nune'e ema bele bá, joven sira bele bá, momentu ne'e ha'u sei very young, ne'e, still very young, entaun ha'u apply, kolega sira bolu ami bá apply, ami liu, i ha'u komesa iha fali ho MNEK, ha'u husik tiha UNAMET, ha'u husik tiha TVTL, ha'u bá join fali UNAMET, ya. Oh, join fali MNEK, sorry. Oke, di'ak mana. Entaun, mana mós hasai mestradu. Sin, sin. Karik bele hatene, hanesan mana foti tiha língua inglés, depois bá fali mestradu, karik mana bele fahe took esperiénsia iha área saida mak mana hasai kona-ba iha mestradu nian? Sin, ha'u sempre mehi hakarak foti mestradu, ne'e? Entaun, iha oportunidade saida mak ha'u bele uza, entaun momentu ne'e ha'u iha oportunidade ida bá servisu iha li'ur, ne'e? Iha ita-nia embaixada iha Thailand. Entaun, iha ne'ebá, ha'u molok ha'u atu sai, ha'u iha planu tiha ona, ne'e? Ha'u dehan, ha'u kuandu bá Thailand, ha'u hakarak uza tempu ne'ebé tomak ne'ebé iha, atu bele aplika, apply fali ba eskola. Entaun, to'o iha ne'ebá, ha'u 2016, 2017, ha'u komesa ha'u-nia servisu. Depois ha'u fahe tempu ha'u dehan sábadu ho domingu ha'u tenke eskola. Entaun, ha'u bá buka universidade ne'ebé mak bele simu estudante sira eskola iha sábadu, domingu. Entaun, ha'u servisu full time, segunda to'o sesta, sábadu, domingu ha'u uza ba eskola. Entaun, ha'u husu ha'u-nia xefe momentu ne'ebá, Embaixadór Joaquim Amaral, ita-nia eis-ministru ba ekonomia nia uluk, nia uluk embaixadór iha Thailand, ne'e. Entaun, ha'u husu ba nia, i ha'u mós ko'alia universidade katak se bele ha'u bele apply eskola. Entaun, sira mós iha loke kursu ida sira bolu dehan jestaun, management, ho dezenvolvimentu organizasaun. Entaun, sira bolu MMOD. Ne'e ha'u dehan, entaun, ida-ne'e, maske ho servisu, ho família, tanba ha'u iha tiha ona objetivu ida, planu ida katak duké ha'u uza ha'u-nia tempu tinan tolu ne'e para bá servisu de'it fila mai uma la halo buat ida. Entaun ha'u sente dehan di'ak liu mai ha'u atu bele hetan ha'u-nia koñesimentu iha área balu. Tanba ne'e mak ha'u eskola ne'ebá. Mestradu tinan rua, entaun ha'u remata, ha'u komesa 2017, ha'u hotu iha 2019. Molok ha'u fila fali mai Timor, ha'u dehan ha'u ka fila fali Timor, ha'u tenke lori buat ida, ijazah ka kualkér esperiénsia. Entaun, la'ós gampang, ne'e? Ita família, servisu, entaun fahe tempu. Difikuldade hasoru, ne'e? Tanba ita la iha tempu ho oan. Ita labele lori sira pasiar, labarik sira bá tiha li'ur, maibé sábadu, domingu, ita tenke iha uma de'it. Entaun, ha'u fahe tempu. Kuandu la iha kelas, entaun fó de'it, sira fó de'it tugas mai ami halo iha uma, entaun ha'u fahe tempu, ne'e. Ha'u lori sira sai uitoan, pasiar uitoan, atu sira labele dehan, ai, pá, mami ne'e mai, fokus no servisu, família haluha. Entaun, ha'u tenta halo balansu, sin, eskola, balansu. Entaun, ha'u iha tempu balu ha'u lori sira sai, iha tempu balu lori sira pasiar, maibé ha'u fokus nafatin ba ha'u-nia. Momentu ida difisil liu mai ha'u mak ha'u moras. Ha'u moras tanba moras i tama tiha iha emerjénsia, iha ospitál. I tanba ha'u la deskansa. Tanba sábadu, domingu ha'u la deskansa, tenke hadeer kalan para halo tugas, tanba tugas, entaun ha'u sente ha'u-nia saúde ne'e sira tiha susar, moras. Ha'u tenke bá tama tiha emerjénsia, sira sona ne'e, sira dehan hakarak hela, ha'u dehan labele hela ne'e, sona tiha, ha'u fila ba uma para tanba ha'u oan sira iha uma mesak. Ha'u-nia katuas-oan mós iha Dili ne'e, tanba nia mós labele husik nia servisu. Momentu ne'ebá ita buka servisu mós susar uitoan. Kuandu hetan ona, ó tenke stick on that servisu, entaun ami iha ko'alia ba malu oinsá para, ha'u bá, ha'u lori ha'u-nia oan hotu, ha'u-nia katuas-oan iha ne'e, para haree fali ami-nia uma iha ne'e. Depois servisu mós, entaun, buat sira-ne'e hotu sai obstákulus, maibé la'ós tiha obstákulu ne'ebé atu dada fali ita ba kotuk, oke? Importante mak ne'e família komprende malu, oan sira komprende, i ita ajuda malu atu atinje saida mak ita hakarak, i buat ne'ebé maka ita halo di'ak ba família, atu sente, i família tenke fó apoiu tomak. Di'ak mana, ho obstákulu no dezafiu sira-ne'e, maneira oinsá mak mana bele ultrapasa? Tanba ita haree katak ho atividades ne'ebé barak, depois hanesan ohin mana haree ba eskola, depois de hasoru tiha situasaun ba saúde nian. Well, primeiru mak ita tenke forsa nafatin, ne'e? Problema iha, problema iha, maibé ita labele dehan, labele sai husi problema, ne'e? Entaun, ita tenta para halo oinsá para ultrapasa problema ne'e, ya, hala'o de'it moris ne'e tuir saida maka akontese, problema ita face nafatin, ita rezolve ho mekanizmu rasik, i atu nune'e la iha ida maka dehan, sira hanesan ita la fó atensaun, ne'e? Entaun, ha'u tenke fó atensaun ba servisu, tenke fó atensaun ba ha'u-nia família, ha'u tenke fó atensaun mós ha'u-nia saúde. Entaun, tenke iha balansu, ita mak tenke hatene de'it sá tempu mak ha'u tenke fahe tempu, tenke fahe tempu katak ohin ha'u labele halo, aban ha'u bele halo fali ka lae. I, maibé, kona-ba servisu, ó tenke fokus tanba servisu maka halo ó to'o iha ema nia rai, atu nune'e, maibé uza oportunidade ne'ebé mak iha. Selain servisu sábadu, segunda to'o sesta, entaun ó tenke fó fali mós tempu ba ó-nia família i ó-nia atividade pesoál ne'ebé mak ó sente katak bele habelar liután ó-nia koñesimentu ka ó-nia pengetahuan ne'ebé mak ó iha, maibé, i depois buat sira ne'ebé mak ó halo ne'e la'ós de'it ba ó-nia família, ó halo mós ba ó-nia servisu, ne'e? Se ó iha koñesimentu ida tan, ó bele kontribui mós ba ó-nia servisu, hadi'a ó-nia servisu iha instituisaun ne'ebé mak ó servisu ba. Importante ita tenke hatene atu maneja ita-nia tempu. Loos, di'ak. Sin. Di'ak mana, karik bele hatene mós sé mak sai motivadór ba mana durante iha mana nia estudu? Pergunta di'ak, tanba ba ha'u, motivasaun tenke mai ita-nia an rasik. Depois ita-nia an rasik. Depois motivasaun mós mai husi ita-nia família. I kolega sira ne'ebé mak ita sente dehan very close friend. Kolega sira ne'ebé maka ita sente katak wainhira ita iha problema ruma, ita ko'alia ba sira, sira dehan, oh, dalan hanesan ne'e, oh, halo took hanesan ne'e. I nune'e mós família. Se ita hakarak foti eskola, maibé família dehan, ah, ó bá eskola tan saida, feto ne'e paling, ó eskola hotu halo saida, buat sira hotu. Entaun, ida-ne'e la'ós atu fali motiva ita mai fali dehan, ai, nia dehan loos, lae, ke no, nia ko'alia dehan la di'ak, lae, ba ita-boot mak la di'ak, ne'e ba ha'u, ha'u sempre iha dalan para atu hakarak aprende. Entaun, iha oportunidade hotu uza, ita uza oportunidade hotu, entaun ida-ne'e bele sai hanesan, sambrou hetan buat di'ak ruma mós, ó la'ós rai de'it buat ne'e ba ó, maibé tenta para atu fahe mós ba ita-nia família, ita-nia kolega. Entaun, motivasaun boot ne'e, klaru ke mai husi ita-nia an rasik, i mai husi ita-nia família, no mós ita-nia kolega sira ne'ebé mak sente dehan very close to us, yeah. Karik ho mana nia esperiénsia ne'ebé lubuk ida liu iha estudu nian, karik mana bele fahe took mai ha'u no telespetadores sira, oinsá, maneira oinsá mak atu bele susesu iha ita-nia estudu? Well, ema dehan, at the end, hanesan ne'e, banyak jalan menuju surga, ne'e? Depois ema dehan, there is a will, there is a way. Se ita iha keinginan, pasti iha dalan. Entaun, ida-ne'e ha'u uza, ida-ne'e hanesan sai patokan ida mai ha'u, para atu dehan, la iha buat ida maka imposivel. Selama ó iha keinginan hakarak estuda, susesu, ó tenke tau iha ne'e, iha ó-nia ulun katak ha'u hakarak to'o iha etapa ida-ne'e, to'o etapa ida-ne'e saida mak ha'u halo. Entaun, se, por ezemplu, ó hakarak sai susesu, hetan servisu ne'ebé di'ak, klaru, ó tenke aprende barak, ne'e? Aprende, la'ós de'it aprende husi kolega sira, aprende ho ema ne'ebé mak susesu, ó ko'alia, husu advice ema ne'ebé mak susesu, maibé buat hotu tenke mai duni ho ita-nia laran, ne'e? Keinginan ne'ebé mak kuat husi ita. Entaun, ida-ne'e ita hakarak, ne'e? Se ha'u hakarak foti, por ezemplu, ha'u fó contoh, uluk ha'u sei kuandu la iha sapatu ida, ha'u hakarak hatais sapatu hanesan kolega ne'ebé hatais, saida mak ha'u halo? Entaun, osan ne'ebé mak inan-aman sira fó mai ha'u, ha'u tabun, ne'e? Ha'u tabun, tabun, to'o ona osan ne'e bele hola ona sapatu, entaun ha'u hakarak uza osan ne'e hola. Entaun, hanesan mós esforsu hotu ba ne'ebé mak, buat hanesan contoh de'it. Ida-ne'e hanesan se ó hakarak estudu, ó fokus. Se ó hakarak dehan ha'u hakarak sai doutór, saida mak ó halo? Ó doutór ne'e la'ós tuur mai de'it, ne'e? Ó tenke esforsu, ó tenke estuda, ó tenke uza oportunidade hotu ne'ebé mak iha, uza tempu ne'ebé mak iha, espasu ne'ebé mak iha, oportunidade hotu ne'ebé mak iha atu uza ida-ne'e para reach ba target ne'ebé mak ita hakarak to'o ba. So, motivasaun sira hotu, ne'e mak importante, have to be, ita mak tenke motiva ita-nia an rasik. Se inan-aman ko'alia, sai sorin, tama sorin, i la tama iha fuan, la tama iha ulun, hanesan de'it. Jadi, ó bele mehi to'o ne'ebé, mas kuandu la mai husi ita-nia an rasik, susesu sei la iha. Di'ak telespetadores, ida-ne'e mak ita asiste hamutuk ona ita-nia dada lia ho mana Elísia sobre nia estudu. Tuir fali mai, ita bá akompaña tiha publisidade ida-ne'e, hafoin ita tama ba iha nia karreira profisionál. karik bele hatene mana nia karreira primeiru ne'ebé mana hahú ne'e mak saida? Di'ak, obrigadu barak pergunta. Hanesan ohin ha'u dehan antes katak ha'u servisu primeiru ne'e ho UNAMED. Durante kuandu UN tama mai ajuda ita atu ita bele, depois de independénsia buat sira-ne'e. Entaun ida-ne'e ha'u-nia karreira primeiru ne'e. Depois ne'e ha'u bá iha TVTL. Depois UNAMED ha'u bá TVTL. Oke, mana deskulpa, maibé iha UNAMED hanesan saida? Iha UNAMED ha'u be hanesan administrative assistant ne'e. Oke. Haree liu ba jestaun administrasaun ne'e. Entaun ida-ne'e ha'u servisu iha ne'ebá, depois ne'e ha'u sai fila, ha'u sai tiha husi ne'ebá, mai fali servisu iha TVTL. Oke. Iha TVTL ne'e ha'u sai, ha'u servisu hanesan editór, depois presenter, i depois camera woman ne'e. Wow. Ami dala ruma lori kámera buat boot-boot sira hanesan ne'e ne'e. La'o bá mai buka berita, ha'u servisu kolega sira agora nafatin iha ne'ebá. Balu sai tiha ona, hanesan Titi Ribeiro sira, señór Ministru Nelo Isaac, sira-ne'e ami servisu hamutuk kuandu iha TVTL. Depois ne'e ami sai, TVTL ha'u sai, ha'u aplika fali ba kuandu MNEK loke vaga, kuandu señór prezidente agora uluk hanesan Ministru Estranjeiru, nia maka loke fali Ministériu Estranjeiru hanesan harii fali Ministériu Estranjeiru, i buka ema ba servisu, i ha'u bá apply servisu ne'e, depois ha'u liu, mas ha'u komesa husi level ne'ebé ke, ha'u komesa husi level 2, depois ne'e, level 2, ha'u sai, depois apply, sai, bá to'o ohin ha'u to'o iha nivel ida ke ita bele dehan nivel di'ak nian, nivel 7. Entaun ha'u iha ne'e, durante iha MNEK, ha'u iha kargu balu ne'e, hanesan, por ezemplu, iha diretór ba protokolu, depois sai mós hanesan xefe gabinete ba ministru sira uluk, Ministru Lugo, Ministru Hernani, depois ne'e ha'u iha oportunidade ba mós servisu iha rai-li'ur. Ha'u-nia servisu primeiru kuandu ha'u tama ona MNEK, ha'u sai liur ne'e, ha'u servisu iha, ha'u posting iha Sydney. Oke. Iha Austrália, i iha ne'ebá ha'u komesa husi karreira, ita hakarak dehan karreira diplomata nian, maka terseira sekretária. Ha'u komesa ho ida-ne'e, i depois ne'e ha'u fila fali mai Timor, ha'u komesa iha servisu iha Sydney iha 2005, 2008 ha'u fila fali mai Timor, kan tinan tolu de'it ita bá liur ne'e. Depois ha'u mai, ha'u servisu fali iha MNEK, ha'u servisu iha divizaun balu, iha bilaterál, iha protokolu, hanesan diretór protokolu, depois ne'e ha'u servisu fali iha gabinete. Depois ne'e mak ha'u sai fali ba ha'u-nia posting yang kedua, segundu ne'e ha'u bá iha Canberra, iha Austrália nafatin. Maibé ha'u bá fali ho nivel primeira sekretária. Entaun, primeira sekretária ne'e ita apoiu iha embaixada, apoiu embaixadór, liuliu haree ba jestaun polítika, haree ba, tanba momentu ne'e ema uitoan de'it, entaun ita servisu haree ba administrasaun mós, haree ba mós konsulár, asuntu konsulár. Entaun, iha ne'ebá tinan tolu mós, tinan tolu, ha'u fila fali mai iha 2011, 13 ha'u fila fali mai, 2013 ha'u fila fali mai. Entaun, ha'u servisu nafatin iha MNEK, ne'e ha'u nafatin iha MNEK, depois ne'e ha'u nafatin iha xefe gabinete. Depois ha'u kaer mós iha protokolu, i ha'u kaer mós iha priviléjiu. I depois de tinan tolu, hetan fali oportunidade ne'e, sai fali ba Thailand. Thailand ha'u-nia posting ne'ebé yang ketiga. I ha'u hela ne'ebá tinan haat, i ha'u ho nivel konselleira. Nivel konselleira, i iha ne'ebá servisu baibain, ita apoiu embaixadór, hanesan i liuliu iha área polítika, ekonomia, i no mós asuntu konsulár nian. I ha'u servisu iha ne'ebá tinan haat, tanba durante 2016, 7, to'o mai 2021 ne'e kan COVID, entaun ami tenke labele bá mai, entaun hela iha ne'ebá to'o 2021, ha'u fila fali mai Timor. Depois iha Timor, ha'u tama komu hetan fiar husi ita-nia, ami-nia lideransa iha MNEK. Momentu ne'ebá, vise-ministra agora ba asuntu ASEAN, nia maka ita-nia Nia maka hanesan diretór jerál ba asuntu Ázia. Entaun nia komu haree hanesan hakarak ha'u tama, bolu ha'u tama fali iha diresaun ASEAN nian. Entaun ha'u tama iha ne'ebá, ha'u foti, fó pasta ida mai ha'u atu haree asuntu polítika seguransa nian. Entaun, komu iha ASEAN ne'e iha pilár tolu, pilár ida ba polítika seguransa, pilár ida ba ekonomia, i pilár ida ba sosiokultura. Entaun, momentu ne'e ha'u hetan fiar husi ita-nia vise-ministra, señora Milena Rangel, nu'udar uluk hanesan diretór jerál ba ASEAN, nia fó pasta asuntu polítika seguransa mai ha'u kaer. Entaun, depois ne'e, ha'u kaer to'o tinan, ha'u komesa husi janeiru 2021, to'o governu foun, ita-nia governu, nonu governu sa'e, entaun señora vise-ministra hetan fali fiar ba sai vise para atu haree asuntu ASEAN. Entaun, ha'u iha oportunidade ba fali diretór jerál hodi apoiu fali señora vise-ministra nia servisu, hanesan vise-ministra ba asuntu ASEAN. I hanesan diretór jerál, klaru ke, komu ita-boot sira hatene, ita-nia adezaun ba ASEAN iha prosesu ida ne'ebé maka agora progresu tebes, pozitivu tebes, ho lideransa MNEK, ho lideransa vise-ministra nian. Entaun, ita iha pasu pozitivu ida, progresu di'ak. Entaun, ami-nia servisu maka apoiu oinsá atu alkansa mehi ne'ebé maka ita iha atu sai membru ASEAN ne'e. Entaun, ida-ne'e ami servisu maka'as hela, apoiu hela gabinete señora vise-ministra nian, oinsá atu haree ba prosesu implementasaun roteiru ne'ebé maka ASEAN sira, membru ASEAN sira fó mai ita atu implementa molok sai membru plenu ba ASEAN. Ha'u sente katak ita-boot nia karreira ne'ebé mak lubuk ida. Espera katak liuhusi programa ida-ne'e bele motiva ita-nia feto maluk sira, la'ós de'it sira maibé ba ami foin-sa'e sira atu bele aprende buat barak liután husi mana sira. Di'ak mana, hanesan ohin ho kargu ou pasta ne'ebé mana asume, sin, ho prestasaun, ho servisu ne'ebé susesu durante ne'e mana la'o, karik sé mak durante ne'e sai apoiu ba iha mana nia karreira profisionál hirak ne'e? Well, primeiru ha'u-nia família ne'e, ha'u-nia katuas-oan, nia ne'ebé maka apoiu tebes, dala ruma ha'u servisu sai kalan. Wah, sin. Dala ruma buat barak ne'ebé tenke halo, servisu, entaun apoiu ha'u-nia esposa, ha'u-nia katuas-oan, i ha'u-nia família, ha'u-nia inan-aman kuandu sei moris, klaru, sira apoiu, ha'u-nia mãe pai mate ona. Maibé ha'u iha maun-alin, ha'u-nia biin sira, ne'ebé maka fó apoiu to'o ha'u, i mós ha'u-nia oan sira ne'e. I dala ruma ha'u la iha tempu ba sira, tanba dala ruma ha'u foka liu ba servisu. Maibé servisu ho família tenke iha balansu ne'e. Mas dala ruma ha'u hanesan la iha balansu uitoan, família ho servisu, tanba responsabilidade ne'ebé maka fó mai ha'u ne'e, la'ós fó de'it hanesan, maibé tenke mós iha tanggung jawab ne'e. Entaun ha'u tenta ho saida maka ha'u iha oportunidade ba iha, responsabilidade ba iha, entaun ha'u tenke halo balansu entre família ho servisu, i apoiu mós husi la'ós família de'it ne'e, apoiu mós husi ha'u-nia xefe sira, ha'u-nia kolega sira ne'ebé maka durante ne'e ami servisu hamutuk, jadi apoiu ne'e mai husi família, kolegas, i no mós xefe sira. Oke, hanesan ohin mana dehan katak mana iha esperiénsia primeiru hahú mana nia karreira iha UNAMED, depois de ida-ne'e servisu mós iha TVTL, hanesan produtora, editór. Karik oinsá, wainhira kuandu mana iha fatin ida, mana bá fali iha fatin ida, oinsá mana nia sentimentu, no oinsá mana nia esforsu, ho maneira oinsá mana bele servisu iha fatin ida, depois de ida-ne'e bá fali fatin, to'o ohin loron mana asume kargu hanesan. Tenke hatene halo adaptasaun ne'e. Adaptasaun ba environment foun, ho lingkungan ne'ebé foun, ho kolega ne'ebé foun, ho servisu ne'ebé foun. Importante mak ne'e, klaru ke husi iha servisu ida ba servisu ida, sempre iha ligasaun. Por ezemplu, ha'u iha TVTL, ha'u halo berita, hakerek, halo news, entaun ida-ne'e sai tiha hanesan buat ida ke ita gosta hakerek ne'e, hakerek depois lee, depois ne'e kan buat ida ke iha ita-nia moris tomak, se ita hakarak halo buat ruma ne'e, tenke lee, tenke haree didi'ak, buat sira-ne'e. Entaun, maibé importante mak ne'e, tenke hatene halo adaptasaun ne'e, ita bá iha environment ida, sai husi environment ida, bá fali environment foun ida, ita tenke halo adaptasaun ho servisu, ho kolega, ho mós ho ema sira ne'ebé mak servisu ho ita. i buka atu hatene servisu foun ne'e halo hanusá. Se ita, por ezemplu, ha'u husi TVTL, ó loroloron mak ó bá foka ema, ó bá halo berita. Maibé ó mai fali servisu governu, ó tenke halo rekomendasaun, ó tenke halo karta, ó tenke hakerek. Entaun, buat sira-ne'e loos mai de'it hanesan ne'e, ó tenke buka tuir, buat ne'e halo hanusá. Entaun, wainhira ó buka hatene ona, buat ne'e halo hanusá, komesa hanesan ne'e, importante ne'e labele moe atu husu, labele moe atu aprende. Kuandu ó la hatene, ó dehan ó la hatene, só la presiza dehan, ó ego dehan, ei, ha'u hatene, la sá. Mas kuandu ema fó servisu ba ó, ó la hatene atu komesa hanusá. I dala ruma ó atu bá print de'it mós ó la hatene, atu buti be mesin ne'e mós loke hanusá. Ó atu bá scan de'it mós ó la hatene. Entaun, buat ki'ikoan sira-ne'e, kuandu ó la hatene, husu de'it. Ne'ebé, husu, buka aprende, buka hatene, ida-ne'e mak importante, labele moe. Di'ak mana, ha'u halai fali ba, wainhira mana iha MNEK, depois hanesan ohin mana dehan katak mana posting primeiru iha Sydney, Austrália. Oinsá mana nia sentimentu wainhira durante ne'e servisu de'it iha Dili, derrepente bá hetan oportunidade bá posting iha Austrália? Oinsá mana nia sentimentu iha momentu primeiru iha ne'ebá? Kontente tebes, ne'e? Sin. Kontente i momentu ami kuandu bá postu ne'e, ami sei iha oportunidade para ema interview ita, ne'e? Tanba iha sé mak aplika, depois nia liu, depois nia bá. Entaun, ha'u ho kolega balu apply, ne'e? Apply ba momentu ne'e. Ema interview ami, ó bá servisu ne'ebá, ó tenke halo saida, ó tenke hatene ne'e, hatene ne'e. Entaun, ha'u sente orgullu, sente ita fó oportunidade ba ha'u atu bá servisu iha Sydney, primeira vez, ba ema nia rain ne'e. Maibé to'o iha ne'ebá, buat barak mak tenke aprende ne'e, tanba momentu ha'u kuandu bá iha ne'ebá, timoroan ha'u ho embaixadór, agora ne'e embaixadór Abel Guterres, nia uluk iha hanesan kónsul jerál iha Sydney. Ami na'in-rua servisu hamutuk, i ha'u kontente tebes tanba ha'u bele hetan xefe sira ne'ebé mak sempre di'ak, laran di'ak, fó apoiu mai ita. Importante mak ne'e servisu sempre tenke iha ligasaun di'ak ho malu ne'e, atu nune'e bele iha servisu bele la'o ba oin. Entaun iha Sydney, ha'u aprende buat barak ne'e, tanba ó iha ne'e ó la hatene halo, por ezemplu, ezemplu ki'ik ida, halo relatóriu finansas. Entaun, kada ita-nia konsuladu sira, embaixada sira, iha orsamentu ketak. Orsamentu ne'ebé mak harus husi Dili ba ne'ebá, ó tenke maneja hela di'ak. Entaun, oinsá mak ó halo relatóriu finansas ba gastu sira ne'ebé mak iha ne'e. Entaun, ha'u aprende ho local staff. Local staff ne'e ema Austrália, nia servisu ho ami. I momentu nia mak halo buat hotu-hotu ne'e, nia mak halo buat hotu-hotu, maibé to'o tempu ida nia tenke sai. Tempu nia tenke sai, buka fali ema foun, entaun oinsá para ha'u atu buka aprende saida mak nia halo, para kuandu nia sai karik, ha'u mak tenke halo fali relatóriu finansas. Entaun ha'u aprende husi nia, husu nia, mas la'ós gampang tanba ema balu dehan hanesan ne'e, ha'u hetan ilmu ne'e, matenek ne'ebé iha ne'e, maibé tanba ha'u bá eskola, ha'u selu. I dala ruma ne'e sira lakohi atu fahe sira-nia matenek ho ita. Entaun ita tenta oinsá para tuur haree nia halo hanusá, kalkulasaun be, atu hetan kalkulasaun orsamentu ne'e, atu halo hanusá. Atu iha rumus balu ne'ebé mak iha. Entaun iha ne'ebá nia set up tiha ona rumus ne'e, depois nia iha ne'ebá template iha ne'ebá, ó hein aprende de'it kalkulasaun ne'e mai husi ne'ebé. Tanba ida ne'ebá, kali ida ne'ebá, mai husi ne'ebé. Entaun ó tenke mak oinsá matenek para buka oinsá hatene atu halo ida-ne'e tanba la'ós ema hotu-hotu hakarak fahe nia esperiénsia matenek ho ita. Entaun, ó mak tenke hatene oinsá buka para atu aprende. Oke. Ya. Karik sá difikuldade mak mana hasoru iha Austrália momentu ne'ebá? Momentu ne'ebá ha'u mesak, la iha família, entaun ha'u difikuldade ita dook husi família ne'e, depois servisu. I maibé ba ha'u, ida-ne'e la'ós obstákulu ne'e. Depois ha'u mós iha momentu ne'ebá, ha'u foti eskola tan. Ha'u seidauk dehan katak ha'u kuandu iha Sydney, ha'u eskola tan. Ha'u buka oportunidade, ha'u buka kolega ida ne'ebé mak bele ajuda ha'u, ha'u selu uitoan, nia selu uitoan. Momentu ne'e ha'u bele dehan señora iha Stella Ferreira. Stella Ferreira ne'e ema portugeza ida, nia prezidente hili nia hanesan Goodwill Ambassador iha Austrália. Entaun, momentu ne'ebá, ha'u kolega di'ak ho nia, ha'u husu nia, nia mós ema ida ke iha osan, iha kompañia, entaun ha'u dehan hanesan ne'e, ha'u hakarak estuda. Entaun ha'u foti oportunidade, ha'u eskola kalan mós, ha'u dehan, ha'u eskola kalan, la'ós iha Thailand mak eskola, maibé iha Sydney mós ha'u eskola. Ha'u foti asuntu konsulár. Tanba momentu ne'e, ita kuandu servisu iha konsuladu, ita-nia servisu haree liu ba asuntu konsulár. Asuntu konsulár ne'e haree liu ba ita-nia ligasaun ho ita-nia ema sira, ligasaun ho imigrasaun, kuandu ema mate ruma ou halo hanusá, ita-nia ema sira problema rai-liur, ou halo hanusá para bele ajuda sira. Entaun ha'u bá foti estudu ne'e kona-ba asuntu konsulár i nune'e mós média. Tanba ha'u hakarak aprende tan oinsá média. Entaun ha'u foti sertifikadu kona-ba média i nune'e mós kona-ba konsulár diplomacy. Ne'e konsulár diplomacy ne'e ha'u foti online, maibé ida média nian ne'e ha'u bá eskola. Ha'u bá eskola iha TAFE, instituisaun Sydney, universidade, sira hanesan, iha Timor karik ke ita bolu hanesan be Dom Bosco sira ne'e, ita bá eskola, bá kalan, depois aprende. Entaun ha'u bá foti sertifikadu foun ba média nian, public relation. Entaun ha'u pasa, ha'u-nia la di'ak, mas ha'u hakarak eskola tan, foti tan, habelar tan, maibé tempu, tanba ami durasaun servisu ne'e tinan 3 de'it, se ó la aproveita tinan 1, tinan 2 nia laran, ó bá ó la aproveita, tinan ikus mak ó hakarak fali, ne'e ó la iha oportunidade. Entaun ha'u só to'o de'it iha etapa ida sertifikadu foun ba public relation. Entaun ha'u uza oportunidade hotu para saida mak bele ha'u bele grab, saida mak bele ha'u bele hetan, ha'u uza. Ba habelar koñesimentu, kapasidade ne'ebé maka iha. Ya. Daudaun ne'e mana asume kargu hanesan Diretora Jerál ba Asuntu Ázia nian. Sin. Karik mana mós bele partilla mai ha'u no mós telespetadór sira atividade saida de'it mak mana halo wainhira asume kargu ida-ne'e? Prontu, hanesan Diretór Jerál ba Asuntu Ázia, ha'u haree ba pilár tolu ne'ebé iha, ami iha diretór ida ba pilár polítika seguransa, diretór ida ba sosiál kultura, diretór ida ba ekonomia. Entaun, hanesan servisu hamutuk ho sira para atu implementa servisu ne'ebé maka liga ho asuntu tolu ne'e, seguransa, ekonomia, polítika. Depois liga mós ho ita-nia prosesu tomak adezaun ba ASEAN. Entaun, ami haree ida-ne'e, i oinsá para atu koordena, halo koordenasaun ho liñas ministeriais sira ne'ebé maka tutela ba pilár tolu ne'e, polítika seguransa, ekonomia ho sosiál kultura. Entaun, ami servisu hamutuk atu nune'e bele implementa roteiru ne'ebé maka ema fó mai ita. Entaun, i klaru ke tenke iha supervizaun husi ita-nia vise-ministra ba asuntu ASEAN. I buat hotu ami tenke koordena ho nia, halo relatóriu ba nia, atu nune'e prosesu saida de'it maka ami halo ligasaun ho ita-nia adezaun ba ASEAN, i bele la'o di'ak, ami tenke halo relatóriu, koordena ho ita-nia vise-ministra, ema ida ne'ebé maka tutela duni ba asuntu ASEAN, atu haree servisu ASEAN ne'e hotu liga ho ita-nia preparasaun adezaun ba ASEAN, atu sai membru plenu ba ASEAN. Grasas a Deus, buat hotu-hotu la'o di'ak. Sin, ho apoiu tomak ne'ebé iha, ho kolega sira ne'ebé maka iha esperiénsia, ami mós iha grupu ne'ebé, ekipa ne'ebé mak di'ak tebes, ami sempre ko'alia ba malu, karik iha problema ruma, ami ko'alia, depois sei la husu mós apoiu husi señora vise-ministra asuntu ASEAN nian, atu fó dalan guidance ba ami, buat sira-ne'e atu halo oinsá. I ami agradese bele iha ekipa ne'ebé di'ak, ho lideransa ne'ebé maka vise-ministra asuntu ASEAN iha, señora Milena Rachel. Daudaun ne'e mana asume kargu hanesan diretora jerál. Karik ha'u mós hakarak mana partilla mai ha'u no mós ba feto maluk sira, oinsá atu sai líder ida ne'ebé di'ak. Epa. Klaru ke ita servisu ho ema barak, ho karakter ne'ebé mak la hanesan. Entaun balu ne'e mai halo ita nervozu, balu ne'e mai ita fó servisu ba la halo, ita ne'e kan buat ida kan hanesan teste ita-nia mentalidade, oinsá atu rezolve problema sira-ne'e. Entaun, ba ha'u mak ne'e, ha'u fó servisu, ita-boot lakohi halo, ha'u halo rasik ne'e. Ha'u halo, depois fó ba sira haree, fó ba xefe sira, hanesan, por ezemplu, señora Milena Ranger haree, i se nia aseita ona, then ita, then klaru ke bele publika ka bele halo, ne'e. Entaun, komunikasaun mós importante, atu nune'e karik iha, ita tenke komunika mós nafatin ho sira, dala ruma ami iha enkontru, atu nune'e bele haree prosesu to'o iha ne'ebé, obstákulu to'o iha ne'ebé, problema saida, tanbasá mak la halo, I buat sira-ne'e hotu ami sempre dala ruma iha enkontru, ami bolu weekly meeting, semanál, enkontru semanál, atu bele ko'alia, dala ruma ha'u bolu ida-idak mai ko'alia ho ha'u, se iha problema ruma, ami bolu malu, ha'u bolu kolega sira mai, tanba sá mak akontese, ha'u la gosta ida-ne'e, tenke halo hanesan ne'e, entaun ami ko'alia ba malu didi'ak de'it. Tanba ha'u mós lakohi iha problema. Se ita iha problema iha servisu laran, bele sai mós obstákulu ba prosesu sira-ne'e tuirmai. Entaun, ba ha'u mak ne'e ligasaun tenke di'ak hotu. Maske ita iha problema pesoál, mas maibé tau buat ne'e hanesan tenta para atu rezolve buat ne'e ho didi'ak, atu nune'e environment iha servisu ne'e la'o di'ak nafatin, atu nune'e ita apoiu malu nafatin, se iha problema pesoál ruma, ko'alia didi'ak de'it, atu nune'e servisu hotu-hotu bele la'o di'ak. I maske dala ruma ne'e todan, ita simu liafuan ne'ebé mak dala ruma ne'e la devia ema ko'alia mai ita, ou la devia ko'alia ba ema seluk, maibé ita ko'alia tiha ona, ita mak sente hanesan buat tuur, hanoin fila fali katak tuir loos labele ne'e, bolu malu ko'alia fali katak, deskulpa, ohin ha'u ko'alia tiha hanesan ne'e ona, klaru ke ita bele servisu hamutuk, jadi dala ruma ha'u fiar katak iha instituisaun seluk mós hanesan ne'e, iha ita-boot sira-nian mós karik hanesan ne'e, dala ruma ema balu lori fali problema husi uma nian mai fali kantor, entaun buat sira-ne'e hotu sai hanesan obstákulu, kahur bá, kahur mai, entaun, atu sai líder ne'ebé di'ak ne'e, klaru ke ema hotu-hotu iha ninia maneira oinsá para atu rezolve problema. Ya. Di'ak mana, ha'u kuriozu uitoan, hanesan ohin mana dehan katak, hanesan ohin primeiru mana dehan katak mana hetan oportunidade ne'ebé mak posting iha Austrália. Depois de ne'e bá fila fali iha Tailándia. Karik mana bele fó took esperiénsia tanba ita haree katak iha nasaun ne'ebé mak la hanesan. Karik mana oinsá wainhira iha Austrália, depois bá fali Tailándia, ambiente ne'e oinsá? Prontu, iha Austrália, ita-boot sira hatene katak ema nia moris ne'e avansadu liu ne'e, buat hotu, depois rai mós malirin, dala ruma manas, dala ruma malirin. I importante maka, depois bá fali Tailándia, Tailándia ke ita, klaru ke diferente tebes ho nasaun sira seluk, hanesan, por ezemplu, Austrália. Nia moris ne'e kuaze atu hanesan ho ita-nian, kultura atu hanesan ho ita-nian. Difikuldade mak língua ne'e. Iha Austrália ita bele ko'alia inglés, ho kapasidade inglés ne'ebé mak ita iha, ita bele ko'alia ne'e. Agora iha Tailándia, la'ós ema hotu-hotu ko'alia inglés. Sira ko'alia sira-nia lian sira, ita bele dehan katak nasionalizmu ne'e boot. Sira uza sira-nia língua ne'e iha komunikasaun hotu. Entaun ita mak tenta oinsá atu adapta, pelumenus aprende uitoan sira-nia lian, hanesan atu hola sasán sira-ne'e, por ezemplu, ida-ne'e hira, ha'u atu bá iha ne'ebá, para lai iha ne'e, sá táksi para lai. Entaun ita aprende uitoan sira-nia língua dehan, ema dehan han heu ne'e, atu nune'e bele komunika ho sira. Entaun, língua mak dala ruma sai obstákulu ne'e, dala ruma la'ós, maibé sira mós tenta atu aprende inglés, para atu nune'e bele iha komunikasaun di'ak, bele komprende malu. I ami iha local staff sira ne'ebé maka dala ruma lian la hatene, inglés la hatene, maibé iha ema ida bele, iha mós hatene inglés para atu bele interpreta ba sira katak, oh, halo ida-ne'e, halo ida-ne'e. So, adaptasaun, hakarak ka lakohi ita tenke adapta ne'e. Ita bá nasaun ida, nasaun ida, klaru ke kultura ne'e la hanesan tebes. I maibé oinsá atu adapta ne'e depende ba ita ida. Hanesan ohin daudaun ne'e mana asume kargu hanesan diretora jerál, karik fora husi ida-ne'e iha atividade ruma ne'ebé mak mana halo? Sin, ha'u diretór jerál, klaru ke servisu mós barak, maibé iha apoiu ne'ebé di'ak, ne'ebé ha'u bele maneja. I ha'u mós iha atividade seluk, por ezemplu, sira bolu ha'u bá fahe esperiénsia iha. La'ós dehan atu hanorin ne'e, ita la'ós bá para atu hanorin, ema hatene tiha ona ita bá hanesan fahe esperiénsia para sira koñese liután saida mak ita halo ne'e. Entaun ha'u hanorin mós, la'ós hanorin lae. Iha mós tama mós iha ekipa ida ne'ebé maka iha Institutu Defeza Nasionál nian. Ne'ebé mak bá fahe esperiénsia kona-ba ASEAN ne'e rasik iha sira. Atu ko'alia de'it kona-ba ASEAN ne'e saida, mekanizmu ASEAN ne'e oinsá, ita-nia prosesu tomak, hanesan saida mak ita halo ona tama ba ASEAN. Entaun ha'u mós iha atividade ida-ne'e, dala ruma sira bolu ha'u bá fahe esperiénsia iha IDN ne'e rasik. I ha'u mós iha esperiénsia balu ne'ebé maka online ho kolega sira ne'ebé maka hakarak koñese uitoan kona-ba lideransa. fahe uitoan kona-ba servisu, ba hanesan ne'e ha'u ko'alia sira individuál, online. I ha'u mós iha uma hanorin labarik sira, ko'alia ho ha'u-nia oan sira, hanorin sira atu sai hanesan bekal ba sira aban-bainrua kuandu sai líder ne'e hanesan, servisu kuandu sira hetan servisu ne'e tenke hanesan fahe uitoan esperiénsia ne'ebé maka atu aban-bainrua kuandu sira boot karik, sira servisu karik, dedikasaun ne'e importante, ne'e ba servisu, komitmentu ba servisu, komitmentu ba família mós importante. Jadi hatene oinsá atu jere servisu, jere karreira i jere mós asuntu família, kuandu sira estudu, buat sira. Ikus liu iha ita-nia segmentu segundu ne'e, mana bele fahe took oinsá atu sai feto ida ne'ebé susesu iha karreira ba ita-nia feto maluk sira. Di'ak, hanesan ohin ha'u dehan atu sai feto ida ne'ebé susesu iha família ka iha komunidade ne'e, la'ós ida, la'ós gampang ne'e. Entaun, ita tenke iha dedikasaun tomak, buka aprende nafatin. Iha oportunidade, kuandu iha oportunidade, labele husik. Tenke nafatin uza oportunidade hotu. Kuandu fó fiar ona ba ita atu lidera buat ruma, hatudu katak ita bele. Hatudu katak, maske ita sente todan, maibé hatudu katak ita bele halo responsabilidade ne'ebé mak fó mai. Por ezemplu, se ema ida hili ha'u ba diretór, ka diretór jerál, ka asume kargu ruma, foti responsabilidade ne'e ho di'ak, ho dedikasaun tomak, ho komitmentu tomak. I halo ida-ne'e ho laran, importante maka ne'e, tenke halo buat hotu-hotu ho domin. Kuandu ita halo buat hotu-hotu ho domin, ho hakarak, la iha ema ida puxa ita para atu halo, buat hotu sei sai di'ak, i ita bele susesu iha ita-nia servisu, iha ita-nia karreira, i ita-nia lideransa. Mensajen ida ne'ebé mak motiva tebes, espera katak husi mensajen ida-ne'e bele motiva ha'u no mós feto maluk sira. Husi mana nia esperiénsia ne'ebé mak ohin mana partilla, ha'u sente katak motiva tebetebes ha'u tanba ho mana nia espíritu ou vontade ida ne'ebé maka'as tebes wainhira iha fatin ida sempre hakarak lakohi husik oportunidade ne'e atu liu de'it, maibé sempre hakarak atu aprende, aprende, aprende hela de'it. Di'ak telespetadór sira, tuirmai ita bá akompaña publisidade. Di'ak mana Elísia, ohin ita ko'alia ona sobre kona-ba mana nia estudu, karreira profisionál, agora ami hakarak atu ko'alia uitoan ho mana kona-ba mana nia família. Karik mana bele partilla took ba ami ho mana nia família, iha oan na'in hira? Di'ak, obrigadu ba pergunta. Sin, servisu ho família importante tebes, ne'e? Maibé ema sempre dehan katak tenke tau família primeiru, ne'e? Entaun, ha'u iha, ha'u kaben, ne'e? Ha'u iha oan tolu, ha'u-nia oan feto, mane ida, ho feto rua, mane ida. Feto boot ona, eskola iha liur tiha ona, i hetan beasiswa, bolsa estudu, eskola tiha liur. I ha'u oan mane ida, nia agora 16 anos, i ha'u mós iha ki'ikoan oan ida, nia tinan 6. I hanesan ha'u dehan, servisu ho família, buat ida ne'ebé maka dala ruma ne'e ita tenke halo balansu, i fahe tempu ba servisu i no mós ba família. I ha'u tenta maneja ida-ne'e, i maibé importante mak ne'e, família ko'alia ba malu, ami sempre ko'alia ba malu katak ha'u, hanesan, por ezemplu, ha'u servisu to'o tuku 6, ha'u dehan, oh, ha'u iha servisu ida ka resepsaun ha'u tenke tuir, ha'u tenke fó-hatene ba ha'u-nia família katak ha'u sira tama tarde, ha'u fila uma tarde, ha'u halo ida hela ida-ne'e, i ha'u labele fila sedu, entaun buat sira-ne'e hotu tenke iha komunikasaun ne'ebé mak aberta entre ita, entre família. Entaun, ha'u bele dehan katak família ho servisu dala ruma ha'u sira liu ba servisu i família dala ruma ne'e, ha'u tenke husik tanba ho responsabilidade ne'ebé maka ha'u iha. Maibé importante maka ha'u sempre esplika ba sira katak ha'u-nia servisu mak ne'e. I kuandu ha'u la halo ohin ho imi, aban ha'u bele halo fali ho imi. Jadi, maneja oinsá para atu sempre iha balansu entre servisu ho família. Oke. Di'ak mana, métodu oinsá mak hanesan inan ida ba nia oan sira, hanesan edukasaun nian ba oan sira? I dala ruma, kona-ba edukasaun, klaru ke ha'u dala ruma fila uma, ha'u sempre cek ha'u-nia oan sira katak, ohin imi eskola di'ak ka lae, Kuandu to'o ona ezame, ha'u sempre dehan ba sira katak, aban ezame, favór estuda, telefone rai tiha lai, jadi komunika ho sira, maibé ha'u ema ida ke iha uma sira dehan, mami ne'e siak-teen ne'e, entaun ha'u sempre iha kona-ba oan ha'u sempre tough ne'e, ha'u tenke sempre dehan, ha'u la selu imi saugati de'it ba eskola, maibé ha'u hakarak ikus imi hetan buat ruma. I ha'u la iha osan barak ne'ebé mak atu selu imi kuandu ba universidade ne'ebé mak di'ak. Só imi de'it maka bele hetan ida-ne'e, ho imi-nia kapasidade, ho edukasaun ne'ebé maka ha'u fó ba imi agora daudaun. Ha'u tau imi eskola di'ak, eskola iha international school hotu. I signifika katak ha'u hakarak imi-nia futuru ne'e, aban-bainrua ne'e di'ak liu ha'u. I hetan mós oportunidade ne'ebé di'ak. Labele imi bá apply servisu, ema lakohi servisu imi, tanba imi la iha skill, imi la iha kapasidade, imi la iha koñesimentu iha área ida-ne'ebá, área ida-ne'ebá, ida-ne'e ha'u lakohi. Ha'u sempre dehan ba sira katak bele halo buat hotu-hotu, maibé eskola ne'e importante. I oportunidade hotu ne'ebé mak iha, tenke uza halo didi'ak, tanba la'ós ema nia oan hotu-hotu hetan oportunidade hanesan imi hetan. Eskola, i eskola di'ak, iha guru ne'ebé mak di'ak, iha kurríkulu ne'ebé mak di'ak, imi iha oportunidade ne'ebé ba eskola ne'ebé mak la'ós ema hotu-hotu hakarak tama bá. Entaun, inan-aman esforsu tomak, tau ona imi iha ne'ebá, entaun imi tenke fokus. I ha'u dala ruma hola livru ba sira lee, ha'u dehan hanesan ne'e. Ha'u hakarak ó lee livru ne'e, i ó dehan mai ha'u, livru ne'e ko'alia kona-ba saida. Só halo sumáriu badak ida, pájina por page, halaman, bab por bab, ko'alia kona-ba saida. I ha'u hakarak simu sumáriu ne'e ohin no aban. Entaun ha'u sempre fó ba sira livru para sira lee. Atu nune'e sira halo sumáriu mai ha'u took, ha'u hakarak hatene dehan sira ne'e lee duni ka lae, sira ne'e komprende duni kona-ba asuntu ida sira lee ne'e ka lae. Entaun ha'u la fó osan sira arbiru. Ida ba ha'u, ha'u memang iha, dala ruma ita iha osan. Maibé ita labele fó osan ba oan sira demais. I ha'u fó mak ne'e, ha'u hakarak imi mós fó buat ruma mai ha'u. Por ezemplu, imi fó took nilai di'ak mai ha'u. Ha'u hakarak hetan A, B iha imi-nia eskola. C ha'u lakohi. Ha'u C ha'u lakohi. C iha, ha'u hakarak hetan C ne'e ne'e, next semester ne'e sa'e ba B ou A. Se lae, imi husu buat ida ha'u sei la fó. Entaun, hanesan ha'u-nia oan ki'ikoan ne'e, nia sempre iha juara kelas. Nia dehan hanesan ne'e. Nia eskola international school, nia dehan hanesan ne'e. "You get number one in this class, right?" Nia dehan, "Yes, mommy." "I wanna this number again, number one, always number one, top." Entaun nia dehan, "Okay, mommy." Entaun sempre puxa sira eskola, nia dehan, "Well, if you get a good mark, I'll give you something." Ha'u, ita-boot sira hetan buat ruma di'ak, ha'u bele fó, maibé ha'u hakarak imi eskola halo di'ak, tanba ha'u dehan hanesan ne'e. Futuru ne'e imi mak kria rasik, imi-nia futuru imi mak kria rasik. Ha'u sempre dehan ba ha'u-nia oan sira hanesan ne'e. You create your future. Ne'ebé oportunidade ne'ebé inan-aman sira iha, ho esforsu tomak ne'ebé inan-aman sira iha ne'e, ne'e di'ak liu imi uza halo di'ak. Depois ha'u dehan ba sira, don't be yourself. Lalika kopia ema seluk dehan, ai, ema ne'e kaer telefone, ha'u mós hakarak kaer telefone. Ema ne'e iha motór, ha'u mós tenke sa'e motór ba eskola, lori kareta, no. Ha'u-nia edukasaun lakohi hanesan ne'e. Atu nune'e fó labarik sira marjen ida katak inan-aman iha buat hotu be tenke fó buat hotu ba sira, i sira hanesan buat ida ke gampang loos. Uza buat sira-ne'e, dala ruma uza la ho tanggung jawab, arbiru, se ita haree família barak dala ruma oan sira iha, no, fó buat hotu-hotu maibé la aproveita, entaun, ida-ne'e dala ruma ne'e difisil tebes ba inan-aman sira. I ida-idak ho ninia maneira oinsá atu eduka oan sira, maibé ha'u-nia mak hanesan ne'e, ha'u ladún fó osan ba sira, ha'u ladún fó dehan manja-manja ba sira, la iha manja iha família. Maske ó oan mane mesak, maske ó oan feto mesak, regras, regras, i tanba aban-bainrua ami la iha tiha, ita-boot sira mós sei hala'o moris sira-ne'e. I imi sei la bá ke'e fali Raikua katak fanu fali mami, daddy ka apá, mai, mai ajuda ami, lae. So your life, ó mak tenke enfrenta, i oinsá atu deal ne'e, ó tenke aprende agora. Problema sira de'it, tenta para rezolve agora, atu nune'e aban-bainrua imi boot karik, ferik karik, kaben karik, oinsá atu maneja família, oan ne'e imi hatene tiha ona oinsá, ne'ebé ha'u iha família, ha'u bele dehan katak ha'u-nia oan sira ta'uk ha'u hanesan be. La'ós ha'u-nia oan de'it, ha'u-nia sobriñu sira, sobriña sira, buat hotu-hotu ne'e bolu mai ha'u ne'e. Bolu ne'e, hanesan ne'e. Hakarak kesak, hakarak kesak, oke. Buat sira-ne'e hotu, maibé la'ós ho objetivu aat. intensaun para atu eduka sira halo di'ak tanba moris sira aban-bainrua mai ne'e, iha sira-nia tempu ne'e difisil liu, sei difisil liu, ida agora daudaun ita iha. Ya, kompetisaun boot. Futuru. Ya. Dedikasaun ida ne'ebé mak di'ak tebes ba oan sira, espera katak bele sai ezemplu mós ba inan-feto sira seluk. Di'ak mana, atu taka ita-nia programa ne'e, karik iha mensajen ruma tan mak mana hakarak atu hato'o ba ita-nia feto maluk sira, antes ita atu remata ita-nia programa ida-ne'e? Di'ak, hakarak dehan de'it katak ba maluk feto sira, feto sira ne'ebé maka agora daudaun haree hela programa ida-ne'e katak labele ta'uk atu aprende, labele ta'uk atu husu. Kuandu iha oportunidade, uza. Kuandu iha ema fó responsabilidade ruma, halo, halo di'ak, servisu halo di'ak, atu nune'e konfiansa ne'e mai nafatin, i ema bele iha duni, i ema bele konfia nafatin ita, fó nafatin responsabilidade mai ita, i labele haluha katak servisu ho família buat rua ne'ebé maka tenke iha balansu. Di'ak telespetadór sira, ida-ne'e mak ikus ba ita-nia programa Feto Karreira iha edisaun ohin loron nian. Agradese tebes ba mana Elisa nia prezensa iha programa Feto Karreira. Espera katak ho esperiénsia no mós motivasaun, inspirasaun ne'ebé mak ita hetan husi mana iha edisaun ohin loron nian, bele motiva ita hotu. Di'ak telespetadór sira, ita hotu hatene katak feto hotu-hotu iha karreira ida ne'ebé importante tebes hodi hala'o iha ida-idak nia futuru. Tanba ne'e ho mensajen hirak ida-ne'e hanesan ohin mana husik hela ba ita katak sai feto ida ne'ebé mak tenke iha brani, tenke uza oportunidade hotu ne'ebé ita iha hodi di'ak, tenke iha responsabilidade ba oportunidade ne'ebé ou konfiansa ne'ebé ita hetan iha ita-nia servisu fatin ou iha fatin ne'ebé de'it ita iha ba. Di'ak mana, dala ida tan obrigada barak ba mana nia prezensa iha programa Feto Karreira edisaun ohin. Ami espera katak susesu nafatin iha mana nia karreira. Obrigada. Di'ak telespetadores, ida-ne'e mak edisaun ba loron ohin nian, ha'u ekipa ne'ebé servisu hamutuk la haluha hato'o obrigadu barak. Adeus.